sikwakhokelwa nguladuma. Namhlanje ndithi ndawucinga indlela esayihambayo phambi koba sizothi kwelolo sesihleli. Yayinde kakhulu ifana neyamasirayeli indlela yethu. Sityiwa ziinkabi zezinja sileqwa kule ntshona koloni. Sithunyelwe eTranskei kahlanu imini nobusuku. Sitsibe ezitreyinini, sitsibe ezibhasini. Sifuna uba ngabantu abanamalungelo entshona koloni. Ikwangulo ladumo phambi kwethu. Mna bendizawuthi namhlanje ukuba ngaba amagama lana enkosini ayathiywa ngothiywa, bendizawuthi mna ngubamngqongile, bamngqonga nabangamfuniyo bamngonge. Ngoba izolo elinye sithe sawufika kumhlaba wasekhaya elitsha kwabonakala kukhalwa phantsi ngabo. Bathi abanye kolapha entshona koloni engengabi nguladuma ngoko. Sasisazi uba inguMr Hoza kuthiwa makakhutshwe alayishwe nezinja zakhe ayolahlwa eMpuma Koloni. Baba abantu bezifumene indawo kumnandi kubokotekile kubo. Laa mama ebethetha apha kwi-tradition leaders esithi sasisithi akuyiwe ekhaya elitsha, kwangatsho kwabanye abantu kwakutsho ukuthi sikwahamba nale nkokheli, sikwahamba nale nkokheli. Sithe sawungena kukho into ekuthiwa igreyitari apha ezindleleni. Laa nto iyelo ithatha amatye walahle ngapho walahle ngapho. Kwale ngomso is-Aramsey Greater ufike sisongiwe sithe sibekwe phezu kweloli sesingahambi kulaa ndawo, sekuhamba iMercedes Benz zodwa. Kuyacaca uba nyhani ke sisigreyita. Uladuma ke makayiphinde agreyite le ndlela, ngoba nangoku xa sinobuzisana kakuhle uba baphina abantu basesayitsi ababelapha mhla kwathiwa kususwa le double occupation. Ngoobani abalapha ngoku? Ngoobani aba-honorish isite C? Ngoobani aba-honorish isite C? Bapha abantu basesite C abayolahle kuyahla phezu kolwandle. Baphi? Namhlanje sithi size umhla wamasiko nezithethe. Sizazenza phi uba ngokuba uladuma wayekhombile nje indlela? Ngoba kaloku sasilobolisa kwezi ofisi zethu singenamntana uzala nje okwebhokhwe, singenabantwana benziwa ngeetoti. Phaya nanihamba niyothatha imali zezizwe ntombi zenu sikhophe phaya. Siyaqonda uba sasenza la masiko kuthiwa namhlanje masonixelela wona. Lawo lawo ngala masiko ke lawo. Program director sundinqanda ndiyeke, sukundinqanda ndiyeke. Ndithetha into lapha kum, nawe uyawuthetha into ekuwe. Namhlanje njengoba silapha njena sithi sofundisana amasiko. Yazi uba ukhona umntana apha okwazi ulipheka itshongwe? Yazi uba ukhona umntana apha okwazi upheka umkhatha? Yazi uba ukhona umntana apha okwazi umkhupha? Azikho ke ezo nto, azaziwe. Ingathi ngexesha zanyiselelayo zinamathele ngamadoda. Into eyengenzeka esiXhoseni. Sithi ke ngoku masofundisana. Sizawufundisa ntoni sibethwa nje? Ungathi hayi emntwini athi naye hayi
ndiyindoda. Ubani lo indoda kum naye efuneka yelomnye evenkileni? Ziqala apho ke imbeko. Le nto kuthiwa imbeko iqala apho ke. Namhlanje ufikelwa zindwendwe phaya endlini ezibalulekileyo. Intombi yakho uthi mayothenga ibisi. Ihlala nekwekwe phaa okanye ukabela kosi uyawuphinda ngokwakho ubheke evenkileni. Andiyazi into esayithetha apha. Kodwa ke azange kwayeka uthethwa nomntu. Ndizawuma nje nethi kuloo ndawo. Ndiyabonga. Enkosi kakhulu.